Pasian nasem dingin kipat ciangin ahi zongin, mission nasem dingin i kuan ciang ahi zong Kha Siangtho tawh kidim khat lam pan ci leng, Kha Siangtho hopihna le Kha Siangtho nasepna om lopi a ma i pat ngeingei leh bangmah tangtung lo ding ahihna tuni-in ah thukhatna tha i lak khop ding deih hang. A Topa Jesu mahmah zong hih nasep teng a sep ding tak ciang Kha Siangtho tawh kidim a, tua ciangin ah na hong sem pan ahihna. Tuni nambat khatna sungah Kha Siangtho in na hong sep masak lohpi in, Kha Siangtho hopihna le sawlna ngah lopi a Lai Siangtho sang i kahna, Kha Siangtho nasepna om masa lopi a Pasian nasem, ahih kei leh pawlpi nasem ding a kipatna, Kha Siangtho sawlna le nasepna om lopi a mission kikhahkhiatna tuni-in ah ngaihsut kik huai hi. Tua ahih manin Kha Siangtho nasepna om lo, Lai Siangtho sang kikah ahih manin, i sang man tak ciangin u le nau kinei tek in ah, beh le phung kinei tek, khua le tui kinei tek, tua buaina hong kipan. Sawlna taktak, Lai Siangtho sang kah mah leng tua Kha Siangtho lamlahna tawh kikah hi lo in ah, ngim le tup dang khatpeuh neihna tawh kah hon khat om ahih manin, tuni-in ah i pawlpi sung Khristian nuntakna a buai i hihna.